Bhâdhân rèya, yâ, tèghâ dhuhur lo' dik jâgâ. Mir, Mir, ghâ' jâgâ, Mir. Sapa jâgâ, Mir? Pas tèdungnga saarèyan ajhâng-bhâjhâng, pas-pas cap apè dâ, Mir. Ghâ' jâgâ, Mir. Apa, Ka', mè' aghânggu orèng tèdung? Tèdung apa sarèya ibâdâ. Lu, Mir, jhâ' paterros, jâ, Mir. Sè èkoca' tèdungnga orèng apasa ibâdâ, jâ, Mir. Lo' pas tèdung bâs-talambâs tèghâ lo' ajhâng-bhâjhâng padi' sèdhâ jiyâ. Kaur sèngko' bi' allo, yâ. Sèdhâ-sèdhâ, engko'-engko'. Oh, iyâ la, mon sajiyâ. La ca'-paca'an sèdhâ, Mir. Ko' ngabuburit, dâ. Lu, Ka', Ka', pakèna ceramah, odi' katon cè' bhendherra. Ka', Ka', lu, toro' bunte' ghâllu. Cè' lapar, Mas. Loh, dâmma'a, Mir? Iko kèno ora, Kak? Loh, engko' hèdhâ-hèdhâ, cè' ghi' ro'-toro'an. Iko kok noro', ah. Adhu, kaka' la cè' pegghel ka engko'. Dina makè bilâ bhâi la noro' bunte' ko'. Duh, mula jhelling cewek padi' rèya rè buru bârâs sè pelka'. Yâ, mèlo la bit la gendhâ. Lu semmana bhâi. Apa, Mas, mè' cè' ajhelling arè' 6 bulân pasa? Iki pas kènè. Apa yâ, Kèng? Aduh, ada sepeda listrik, yâ. Ada musim tadi yâ, yâ. Sepeda listrik, yâ. Lè, burung kui jhelling. Polè tompa'. Ku apa, Mas? Jhâ' ghi' ngellès raka. Jhâ' ghi' ta' kèra bellè kèya bi' hèdhâ. Ngoca' raka mon ajhelling kos raddhin, ra. Yâ, marèn mon rèng binè' jâ raddhin, mon rèng lakè' yâ ghântheng. Udah, yâ. Uji yâ, itu, Kak, sè kalako, Kak. Ghellâ' ceramah cè' dhâddhina. Tang satèya dâlla' lako kèng maksiat. Maksiat, maksiat, dâgghi' sandal colong mèngko hèdhâ. Komrè koca' maksiat. Engko' è bi-sambi, è lowar dhisrèng binè' bânnya' sè seksi. Pas kèng lo èpanglo. Kèng lakar hèdhâ raka, Mas, kèng korang imanna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kabhendherrân ngomong bâdâ Ustad. Kènto, kènto, Tad. Èngghi. Nah, lagi, lagi, Tad. Èngghi, èngghi. Lagi, lagi, Tad. Èngghi, èngghi, èngghi. Bâdâ apa, Ji, ghi' buru mè' kadhâ' abriman? Adâ' nèka, Tad. Amir nèka bângèbâ ghulâ sareng empa' nèka pas èkoca' maksiat, Tad. Marèna jhâ' rèng Amir nèka, Tad, pas kor metto sè ngabu-dhâbu. Jhâ' rèng kèng bâ'na dhibi' nèka, cè' pèlaka mon kèng rowa tèdung, tèng bâdâ rèng apasa. Ghâghâlo ajhâng-bhâjhâng, Tad, pas kèng poro tèdung, Tad. Sajiyâ, yâ, Ji. Èngghi, Tad. Ghi torè parèngaghi solusi, Tad. Dhâ' nèka, Ji. Samponna kaulâ nèka mencerna ponapa sè èsampèyaghi sampèyan dâ' bhâdhân kaulâ bi' ghuru. Kaulâ mot-èmot dâ' sabâna Kanjeng Nabi, è dâlem sala sèttong hadis. Èngghi ka'dinto, "Laisa siyamu minal akli wasyurbi faqat, as-siyamu minal lagwi war rafats." Dhâddhi, pasa ka'dinto bânnè coma nahan dâri rasa lapar tajhâng malolo, tapè pasa ka'dinto harus juga nahan dâri parkara-parkara parbuwâtan sè sia-sia bân kejji. Mangkana, para ulama sangat menganjurkan bagi orèng-orèng sè apasa ka'dinto melakukan hal-hal sè positif, akadhi pabânnya' maos Al-Qur'an, pabânnya' maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, para ulama jhughân alarang melakukan hal-hal negatif akadhi Bâdâ orèng apasa nèka coma kalakowanna sèng-sèngan ka tèdung moro saarèyan. Lha nèka sampè' melalaikan kewajiban sholat lima waktu. Lha nèka apasa coma pagghun alako parkara-parkara sè dhusa. Sabâb meninggalkan sholat nèka termasuk parkara dhusa dâ' Pangèran. Kajhughânan polè, ketika puasa nèka harus menutupi aurat. Sopajâ napa? Sopajâ lawan jenis ka'dinto marè lo' tertarik. Mon pas sampè' tertarik, mon pas sampè' sangè. Lha nèka lebbi mon pas sampè' inzal, lha nèka bisa mabâtal kapasana. Bânnè kè coma marosak, bisa mabâtal. Apana? Sè èkatako', bânnya' orèng apasa ka'dinto lo' ngaollè ghânjhârân pasana, tapè coma ngaollè rasa lapar bân arjhâng malolo. Dhâddhi, mayu paghungghu dâlem apasa, marè lo' tebbhâs apasana. Dinapa? Ngartè? Paham? Èngghi. Alhamdulillah, manabi sanèka. Malar mandhâr makènè sakonè' amanfaat tur barokah. Amin. Malar mandhâr maso'a ka ro'-noro' tètèt. Amin, amin, amin. Èngghi pon saka'dinto, ghi. Ghi, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adâ' maca' ustad ghuru, Mir. Pas korangè tèdung, pagenna' pasana. Iyâ, Ka'. Ko' ngorangè sè tèdung. Apa terus? Kènè' dâ' enga' cè' maksiat. Oh, tenang. Ajâ adâ' kan maksiat. Celleng, yo. Wa' la hijab. Dâ' iyâ. Iyâ, iyâ, engko' ahijab. Rèng ko' kasentuh ka ca-kacana ustad ghellâ' marè lo' karè tebbhâs pasana. Dâ' iyâ.